Ko le ke hufanga i ngai whatapuko o siono au whaki kai ata mua ki whamafola tō ai aho whakaosi ko i hano Katoanga i ai aho ko ia ai kaweinga koe ni koe whakataha whiwhia i he lau Mālia e tau whae ko Mālia. Ai a koe whamafola ngā tōnu atu koe ni pēr me i he api ko whanua motu pēr me i mauwhanga. Aia o ko iai ai wakai koe uhi koe ngahi Katoanga whiwhia i he maalari ko ia i he kakato ai ngahi o wau a misa mo e aho ko ia tokonaki kai o maa foki ko e aho whakaosi eni. Aia o ko iai e wakai i he hawani o ko te watu e kainga ko ia e palokia mauwhanga ke nau whahoko ai ko ngā ko ia hono ua o e polokalama e aho ni aia ko e hoa iloho ata kamata he taimi whaia o e whiawhini pea e kamata foke loto kamata e ti koni halaiano vauhea i he tau polokalama ko ia o e hauani pea e whahoko foki pea mo lea talitari e he Katoanga koe ni o e whiawhini sea koe ne koslio i he a mineti si pe me he ni. Pea kahiri ko ia ai lea talitari koe ne Katoanga e sea e koslio e hoko ata e peke taha o e ngahi Katoanga whawhiwhia ka koe ngahi whaiwa whakatonga e whahoko atu e he apiako Maria Immaculate aia e te kuna tō te nauhanga tafmala e ai apiako koe ne Maria Immaculate i he ahoni pea e iai whoki mo i taolunga whakaawa i he hauania he hiri kone tafmala e kone apiako Maria Tupu Immaculate pe whoki misterio kone soana ta ake pea e whahoko ia o kahiri e taolunga whakaawa ko ia o e ahoni pea kahiri ko ia e hoko atu ke misterio Feitu'u aho ko e taha whoki ia e ngahi komnio ai palokia ko ia maufanga aia o ko iai ai misterio ko ni soana ta ake pe foke misterio ko ni misterio ko ni Feitu'u aho pe foki ke kainga ko anu sila aia ko e kainga ko anu sila ne na o kau waha mai ko uhi ko e Katoanga ko ia ai palokia ko ni maufanga ka katoa atu e ngahi monomono na e whahoko e monuka ko ia e whalelotu Maria Tupu Immaculate pea o kei foki mo e ngai whaiva e whahoko atu ia e he misterio amanaki lelei ko e misterio ko ia usia ki vusi pea mo e kainga Australia aia te nau whahoko atu e nau ngahi item ai whari ari i he ahoni pe foki misterio ko ia wheofofani misterio ko ni Bosco ko e kainga ko ia pea me Amerika misterio ko sino mo e tataa pe foki komnio ko ia Nicola pe me halaleva kai o ma foki misterio ko visisio Paulo ko e kainga ko ia Hawaii pe mo e lataki ko ia palokia ma fanga ai te nau fa osi atu ai Katoanga whiwhia ko ia o e ahoni pe me he api ko whanua motu pe me ma fanga hangepe ko ia mo me mai kiai ko mau a ki nau tolo ko ia ko kau whakawhi kai pe foki ki he sea koe ni o e koslio whahoko e lea taritari o e ahoni kai uma a foki ai lotu kamata e whahoko atu e tikoni halaiano vauhea i he konga honoua ko ia ai polokalama ko ia o e ahoni ai ana e mahino fok ne whahoko ai misa ne tatanki pe e he misterio tauhi ai ko nau tolo ia na nau whai whatongia i he misa koe hoa pongpongi o ahoni he taimi o no pea ko ia ai hangepe koe mo mea mai ki ai o ko kakato a ki nau tolo koe kau whakaafe kai o ma ai kau pātele kai pe foki ke kau tahine tau po o nau mea kotoa pe i he hauania aia koe amanaki koe ia ki whahoko e Katoanga maalari koe ia e ahoni pea me maufaka hangepe koe mo mea i koe ngai kominio kotoa koe ni kuna o kau koe ia ki he whaiva koe ia e ahoni ai palokia koe ia maufanga i he whiawhini
Pea pehe foki ki he teu koe ne whanki whanau koe ni ai Maria tupu Immaculata, ai koe Maria Immaculata, ai te nau whahoko te tafmala e koe ia oi aho ni. Ai koe hawani ia, ngepe koe mō mea mai ki ai. O ko ke whai pēa e whakatatari ki he speaker ko ia ai koe taha ngahi mea whakai ngō leo lahi o māu pe ko pau pe ke kamata ko ena ko ia koe hiwa ia ko ne o ato ai pēa maa mōtol ko toa pe koe Kainga Tonga ko toa pe i pe mehe o to molina mo mea mai ke tau live streaming i he tau live streaming koe ni ai Tonga broadcasting live streaming whamafolanga tono ato i he hawani Maura kātaki pia whamaro ke kau ngau e whateknikare pawarea tau mea rea pia kuo tūta e whawharangirangi taloto tonga koe hei koe ki whatongi au tu mai ka te kita pia kuo honga we ko te whunga hala tututonga ke ma whakahokate e tau pulokala maa ki he whiawhini pia koe hei ko whikamataki pēa e whatapu ki he o tua kua whiho tau lotolotonga o kone a whiau i pēa koe tau i heni he Katoanga e tuku moui pia koe e whakahoko no whatapu katoa e hau whangane tuku pēa ki he sea kosio ne tau whakahoko ia Moi poka te au ki whakahoko atu e tu e tau polo kalama ska patu whakaiki ki atu rewa he kutokoni ngā ue pia koe iai te whakatolo ue ngahi whatapu kotoa pē ko whakahoko i he malai Ahopanilolo kaya tāka te au ki whakahoko atu e tau polo kalama no piki he whiawhini ka hiri pē koe ni e tafu malai ai whanau e tāko koe ia mare tu Immaculata ka hiri koe ia e whai rewa e taulunga whakaawa talunga ia e kardinali koe whahoko ia koe tau kamataia e tau ngai whakmui he whiawhini peka hiri koe ia Misterio Santa Ake Misterio Feitu'u Aho hoko marengi ai koe Kainga nusila o whainga maari eni hoko koe ia amanakirerei Hausa kivusi hoko mea Kainga Australia ka hiri koe ia hoko mai whewhofani Poskou peki toloia da Amerika to ku whakataha mai me Hawaii. Misterio Sinotata'a, Komunio Sangatoni Nicola, pe Misterio Visio Paulo, pe kuma rewa whakataha pe Amerika katoa me Hawaii heni. Peka tātu kore ta programa e whini, ko la tak paloke mawhanga, hauri ko ia pe te tau kore koloa ke topa ki te tau tolu me tei whalakilangi, aminani e kanari mafi. Ko ki programa no ia ki tau tolu ke whiawhini o kore atu pē ke mo whaonga mai ka e whakahoko taimi lolo atu pē tau programa ko tau programa ni ko ngane tahaono kore pē ke mo whaonga mai ko ngaka tau ua ngari whakawawawai e tau programa ko tau Katoanga taimi ta tau pē ko ke tau whimo ke fuma uloloa ki mua uwhaki e lotu kamata e pē whanki mea ke tala ki mua pē tau hoko atu ko kore pē me he miwhasinare ke tapu ke whapama i mua e lao i whitapaka ka whima he whitapaka ku Feitu'u pe mo ilo whai ke Tonga ke mea ko ia mo tōru o whai ko e iruka o ka holo o ngofua pe i loto te niti pe ka taki ka Feitu'u ke iruka security heni te ke mai pe ke Feitu'u ke nui ai mea tokoni u ke pe mo o ka holo ai ngata pe ai le kore atu ke henga mea ko e veve mo ka mile mila hena Tonga pe ka taki pe whakatua ngai whakamatala weni ko ngai konga pe ne mau e tapu kalama ko ai mai whangi whare whawhia maari e ke pe mai pe ta whakaro to ke whare o pātere ka ko ne taha ko ngai whakatua pe ai mo fua pe ia Moimoi ko mo whanau to hai mo pe ke sio pe ke whapapau pe o ke lava whanau ka ki tam no mo ke sira te nau tolu whapapau o ke te nau tolu whaosi pe ke tam ko whai e ko ia tau tumo hui lo to heni e li mea ofa mo mai paanga la ku heni ko pe ka ki nau tonga ai to mo whanau ko pe ka te nau tolu mo tawhaki mala ko ki whanau no pe ia kata pe ai ta kulkala mai whiawhini
Ka te kore waheni ki he tikoni, ke ne mea mai o kamata e ta proklama, ta tau ki whahoko hotai pe, e mena o slawa do, anai ange. Malo apito. Talotu, i wafa e tamai, me alo, me lau maari e maanioni. Amusia, ia o tua mafi, ko koe mau tamai whahewani ai a Fiona. Whawhetai o maulau mare ki o toa, ko ia kuia tek mau tolu i he taimi ko toa pē. Whawhetai o maulau mare ki lau mare maanioni. Eiki. Mau whawhetai Fakamalo e whia whakoloa ko eni. He koho o wha o ku Taingata. Koe o tua koe o ofa. Koe o tua koe o Merino. Koe o tua koe o whakamore more. Whawhetai koe ofa koe ia. Ko ne whātu o tamu oe ki mautolu i he manafa o Ahopanilolo i he whiasi ko eni. Tā manina e honge, whaingata ai hala whanunga. Ka inu mia e peau, ka nai tauwha ai hala whanunga. Ka e whawhetai. Whawhetai koe tataki ko ke whai ke te mautolu. Lawa mai e ngahi Famili pe mehe o tumurina. Pe he ki tahina foki. Whawhetai ko mau whataha fia e he manafa Ahopanilolo he aho koe ni. Mau hanga atu e ko tua ke whaitape ki na mai mua e whiohi angani. Si ngahi teu eni ko whai he ngahi palokia ngahi Famili o e palokia. Whawhiawhia e nau whai osi kia verenga. Ko nau osi ngae. Ke whaia e hapai whelaulau o e whiawhi ko eni. Mau hangatu ke whai tāpe kina mai muaia. Tuku ke tō mea i o mauiwi. Tuku ke mau to ai. Tuku ke mau ai haloto o kfo ia te koe ko mau whamuui. Mana tua makeak nau tolu kai kia e sia mea tokoni e houa ko eni. Tau whiaua mo koe. Pake hefo tatakia e poloklama ko whai o no teu i mai aho ko eni. Tuku mua ke mau ha whaki ofa o kumerino. Whaki ofa i he angi o e whiof o whani. Whaki ofa o kumauia e he anga whatoki lalo. Whanga kotoa e mau korenia se suki sto ka ko mau whamuui. Maftop tapo se su. Maftop tapo se su. Maftop tapo se su. Maria tupu Immaculata. I wafa e tamai, mui alo mui lau Maria maanioni. Ko ia ko e
Lotu kamatai ni whahoko te te koni halaiano vauhea. Tatafu moyaki. Tulo pia moe Sea e koslio. apiloto Ahopanilolo. Tapatu kula mo tere asia tap. Kai omi mu aha whainga maari wango fua. Ke whakafofo ngā tue taritari, Katoanga malari. O aho koe ni. Tap makehe. Ki whakawhi whalanglang e aho koe. Ei kātina li maf. Patere kwasiman. Patere siare kautai. Taine ko Sista Teresia. Patere Mateo Kival. Kama si whainga tapu. Tapu atu kerebul. Saya sever. Kaperi maf. Kama kau tangata eki. Ko tau whanua. Tapu makehe atu. Asela. Pea mo ngahi fofonga I whae ko toa pe. Apia Maria. Tapu atu ki he kaua ahi. Ko tau Kainga. Me Amerika. Pentan. Ko Australia. Pea pehe foki ki New Zealand. Oktu e motuani. Ke whakafofonga fia atu. Ai vika seni are. Mo seniolo lutoviko finau. Kai maa ti koni. Halaiano vauhea. Tui fua sakisi ko I pure ngawe lahi. Na mo kau pure ngawe ko toa pe. O ngahi misterio. Hai mau uhi hunga ia. Ko uhi ko aho ni ia. Ko mo oni. Ai lea. Ai whare tau kei. Ko ha nai hata tau. Ko ha hatuha. Ha fia ko tu mounga. Ko katoa e Kainga whawhanua ki Ahopanilolo. Ko ngā we ko lava. Pea ko ikuna. A e tau whenga tau. Ko aho ni ia. Fia mo mawhanai mo tuani. Whawhalanglang. Ko pehange mai na ke I lava. Ke mato e kaka mo sakopo ki he ongo taua. O taritari ai ki haere hako tau eiki. Ilo pe where mo whawha ngai whatongi a. Kau mau fia he mau taime Feitu'u. Ke whakalangi lang. Ai aho koe ni pe mono maho ing. Koe aho tu ni tap. Ai siasi. Taritari makehe. Sio tau ngahi tamai, ngahi whae. Nau kau waha mai. Pea mei Amerika. Kokolo. Ferila. Ka maagi nau tau toko lahi mai mei Amerika. Pehe mau taitari rei ka aperi. Pea mo e komite a mau whanga. I Australia. Homo mea mai. Pea pehe pe foki. Kia katoa. Mo solo. Siena kau waha mai. Ki he tau katoa ngā. Pea ke au atu mua taitari fia koe ni. Ki he tau whanau, mea pia ko Maria tupu Immaculate. Pea ki he ngahi fofongai whae ko toa pe. Mo ki mau tolu. Ko mou kau mai ke tau Katoanga koen. Ko ikuna e tau whenga tau. Pea lawa e tau taritari aho toko naki. Whamatala ngā ue pea mono ngahi whakapaanga. Pea tau whakatau ki he tumutumu. A e tau misa. Mohu tāpu aki a nea whi. Pea pehe mo e pongin. Ko e ngahi fuu. Utoni koloa le lei. Ko tau mau mei ai. E hala ia ke tau pore. He koe tau whakahoko pe ngā ue. Na e whakahoko. He tau ngahi kui. E tau ngahi tamai. Mo e whae ko nau tatoka. Me I karewario. Koe tau mo ui. Koe mo hukupe. Koe ngā ue koe ni. Koe pongi pe a lanu mata. Koe ne fiafi pe kua mai. Koe fehui, mahu inga nge kula. Musia tap.
Ke whakaheke ki tari mawhana koen. E aonga ki he hā e tau ngā ue. E aonga ki whē. Nei kai te wakolotu. Ka koe ku tari vai ke kau mai mo ka peri mawhi ai. E aonga e ni ke tau alu ai ki he wan. Pea ko hono aonga e riu nga he ahon. Ia tau tolu. E tau whanau. Pea moe ngahi tau tangata. Na a moe tai o sisi o Tonga. Kau ki ahi no ki whaingata. He koe uhi koe riu nga koe ni. O ku tau mua ia ki ho mou ngahi fo i loto. Mou lau maari e. Pea ku whaingata ki tau sio ki ai. Ka koe otua e nia o e loto. Pea koe loto ia o ku teu. Pea ko tau whatongia ia. Ke ngauhi ai api o Maria. Ke whai mea ai e tau teu. Ho tau ngahi loto. Kai umaa ai ngahi tau tangata. O tau sio whaki kai ki he kahau. Ko hono filosofia. Ko hono filosofia. O ngahi whakatātā mono uhinga. E halaia ki whakamatala. Kai tuku pe ia ki he vika seni are. Kau ki o atu pe whakatātā whakamamani koe ni. Ke tau sio pe ke whare lotu. O kui kai ki aha hala whakakawakawa. Ka oku hange e pe ha hala whakakawakawa ki he wani. Oku tuu ia i maufang. I he palo kia whakaepiko po ai tai o sisi o Tonga. Oku kai te ke sio ki ai. Ka koe tau lotu tui. Oku tau tui maa lohiange ia he hasunami. Pea tau tui ke ngahi palo mesia e ki. Ai ngahi sākala meta e fitu. Ai siasi ki he tau mo ui. Ai ngahi vini tute, o e amanaki mo e ofa. Pea tau tui, ki he mo i ngata, pea mo e whakamore. Pea mo ene palo mesi, o ki e tek tau tolu. Ai lau maare mao ne oni, pea i aho kotoa pe i he misa, e tau tari, ai eukarisia. O tau tui ki he ne whekau ke tau whaki, ke tau kaluse whai. O hange ko ne kaluse whai, maa tau tolu. Pea tau tui fuki ke ngahi whekaua e keresia. O ku ke mao ki ai whelila. Koe ulu aki te ke mao misa he sāpate. Pea koe ua pea mono ngahi aho tuu ni kata koe ua ia whelila. Koe ulu aki te ke tau hi mao ki hono aho tapu. Pea hau ai moe tolu, moe wha, moe nima, moe ono. Ka koe tumutu moe aho koen. Ae tau tui ki he maftop tapu o se su pea moe ne whai mana waofa. Ki ho tau ngahi fo i loto. Pea tau toi tui foki ki a Maria koe kuino he vani. Koe kuini ki he ngahi mafu mamahi. Koe kuini hao haoa. Mafu hao haoa o Maria. Koe kuini lo sario top tapu. Koe whae oi ofa moe merino. Koe kuini tene lava hu whaki ki tau tolu. Ka pau te uki ahi tae lotu. Koe filosofia ia ki he matapā mamafa meimua. Pea fie lau e sā me hiwa fitu ane a fi. Ke tau huaha hiwa fo ou ki he eiki. Ke ne whakahoko hangahi mana fungani. He tau mo ui. Kura. Koe mawhanai aku mau he mutua. Koe he kua tau he tau langi. Kau ki tatau at pe mua. Pea moe ki fo i mau. Koe lau ena whare whakawo. Ki ho tau whare lotu. Maria tupu Immaculata. Koe uluaki whare lotu Katolika he otu Tonga. Mana moe iwi o otua o malu ai e wawa. Whakahoko rewa e wheilau misa aho ua si ulai tahawalu whaua. Oi, he ta whenga monu o e kilua. Kako e nia kua tāpafua i loto maufanga koe taumua. A karewari o e si mau amanaki. Ho awe si o mau ngahi kakala. Ka te utangi koa ki he hā. Ke mou tatoka i he amanaki ki he fia o langi. Pātere karino, tā ai uluafi. E piko pō pātere sio mo foriaki. Koe waikau aki. E minani kātinari mafi. Kei tūtai.
Isa kula he ahoni. Oku tafi Tonga na e alo taamaki. Pea oku whakalata. Ta whenga monu he Katoanga. Lo sario o mariako e kuini loto langi. Mo mawhang. Ke hufaki mai mua. Tau hufaki mai akula. Pea mo sia tapu. Mo tui fua sakis. Lewe ek malang. Ko e se ai ko slio ai ane mo me mai ki ai ko tata fumo aki William Falikao no hokot ki ai amana ka bo le taitari ko mena ko ga afanga tu ko tau ka to ha malo bito ya ko tau lava ko ma luagi malo fana we tali lo como taimien alu ke pahia pe ko e teki e faiva ko ia fana wako ole tu ma kulata ko panga tahafe ko ia fanau malai o motoruia o fa malo te mai ai taf mala e heni e fanau ko ia a Maria tupu Immaculata fa hoko foki mo e li ko ia e Katoanga ofa i he ahoni pe ko e nau teki ko pa anga e tahafe Malo fanau. Malo sau. Mari. Venga, ngai pau, mutanga diga singare. Al mono whakahaka. Mari. Malo whakawako. Malo.
Aho Molofa. Alaba Taiwa ya Maria Immaculate de de mai tau mafawa. Arunga e da nai. Ako ko da te da mai misterio. Malo. Alaba be fa makoni de de mai kaunga hoko. Malo. Modo mai rapia di mukwamba di Tonga da Parish, mula lagi Latu. Malo. Mari.
pas ka do ai. Pasi. Oia. Ora tu moki tu mau pe. E takai na savea. O tana ki mai ai ofa mo pare go ia e whanau. Ki aunga utoa mai ki loto. Ma alo pete whaiva maari e. Kai go ia whaifalangrang go e takapenga i tanga e. Kuia seni ale. Go e tonga whiwheka me tonga mamafu. Ka ko lava e whatongia e whanau. Whamalo atu whanau o haria tu Immaculata. Ahopanilolo. Kau teo rewa ki he hai. Ko e whai ka alunga ia. Ai e kanari e whaafangang ia pe a kohono teki pe panga takamana ko ia ko e tahi taulunga me he pei o Manumataongo ko e kauta mea e me he tabe mosmosi ko ia mosmosi la Tonga te nau la mai o fai famei te ko ia pe a ko foi ko ia malo hangi pe ko mo me mai ki ai kaka to ia e tafmala e apia ko malia topo Immaculata hoko anto ke ta olunga whakaawa i he hawani whakaata mai ho mo ngai te bire e nau hawa tu ki ai e Katoanga ai hawa de tau hawa to be hon ko mana fan mai be to ni tau ia lota data fa finga be ki tau tol ki nau hawa mai ka hiri anai ai fa tu ia ko ia mo fa tu ia mosmosi ka ta me ati na to la hi te pile hen na ko me to ni na ko lauta pe ke ko tau Katoanga ai mo ka mo to mai ai hu mai le vai ta lunga ka ta ke tai me no motor ki lota malae peka hiri ko ia, ka taki penga misterio, e ui atu e tungahala tutoa tata peki mautolu, ko mero ki mea te mawhai, ko i misterio mea mai e taki, ki he tunga mea koe ni, o whakaha mai ho mawhanonga, ko hae panga ko stanaki, ko hae panga te mau ki whaka naniwi mai pe, no pe ta whako ia, na tau tāre ha mau tālunga. Ko mangoi pe ko whiunga e tālunga, te ma tāwhia perewa, kai hoko rei mai e tau porokalama. Moka tak pas mai mos koula hala tu Tonga malo. Taine talunga mersia taukap. Pe Manumataongo koia. Koia osi. Koe tanga koia fai ki talunga e talunga whakawa ko e taukatanga e fini. Ko fatu peia fataha pe rea pe mono fasi e viga sene ale lutoviko finau pas ki ai malo io malo pito hangi pe ko mo me mai ki ai ta ko e ta ulunga whakawa ia Nili se tau kapo, ni he pe o Manumataongo. Ko e mos ko la o maufanga, ko e kau langi toa, i he tau olunga ko ia o e whiawhini. Adere eberi ka mapadere mateo na wipanga tahafe. Malo, koi fupanga lai whauia, hau me parokia ifo. Malo ngo padere. Ariel. Paula.
Muofa, alo ofa mwefuaki. Ado atu moui wana wafa. Amalo ado muofa. Al patomea siasi. Jennings na mau he tau whaiwa e Maria Immaculata, mo panga e tahawhi no ngeo ni mawha, taha ono ni mawha. Whaiwa e Maria tupu Immaculata. Maro. Maro. Ke te masantake,
Mawe kamata. Malo isam. Trowat. Aha Katoanga mamalu e aho ni. Tupeke matuani e tala. A fia me whawhetai o e aho. Malo. Ye whawhongai atu e katnari. O misterio sangat santa ke. E kamataki e tau Katoanga fia e aho ni. Awa e fia lahi. Neongo e whimo whafo e ngai whatongia. Aku kei whai pe kakau. Ke whakakato e whatongia. Kouhi pe koe whae. Ko Maria tupu Immaculate. O tau Kanongata'a e aho koe ni. Ah whakalo ain. Vika se niare. Kau maa. Ege biko po. Ka niari mafi. Ka kia me mau. Luku mai e ki misterio koe ni. Ofa mai pe. Anga ului misterio. Te vita vea. Kau maa. Asisi lo peti. Kai pe foki. Ke pure ngā ue. Tau fu i pare. Aki se niti ko ne luku mai a ke fia fini. Feu ngai mo panga. Taha mano. Fitu afe. Toki whakakato. Ke a ua mano. Pakoia. Katnari. Koe kau. Tangata eni. Nana o ako. Whenga ke pātere. Koe nau ngāwe whaewenga i rio eni. Kamata he taulunga. O whātu. Lewerewa whahoha. Halo. Malo. Tulau atu. Tuku pe mua ke whakakakato ate whatongia. Koe tau olunga kone aho ni. Mo mea mai pe koe tau tamaik seminari o eni. Te akohona u teki. Koe ono afe mani manoa. Malo, sona tāke koto ape mo iloto. Malo. Malo santake. Mari. Malo. Mari. Mari. Malo, moa.
Angepe ko yung mo be amay kaya ko misterio Feitu'u aho ia be amay kau seminario ihe Fili ayam nau fahoba be nau Malo bito. Mogitu pege to mata pare ke mau. Malo. Aya ko faiva Maria ia ai misterio ko soana ta ake. Aya Aya ko te mai misterio Feitu'u aho. Aho ko pe fok mo li ko ne ngai Katoanga ofa. Katoanga ofa e parokia ko ia maufanga ko Manumataongo aho fanga. Malo famalo ko seminario. Pea ok fa hoko pe foki I he ta o kotoa pe ai Katoanga ko ni I he ahovalo ko yo Tisema fa hoko mo ngai foaki o e Katoanga ofa pe ko misnale ia ai Kainga Latu. Ai si Katolika parokia maufanga. Malo, koia. Koe take no Feitu'u aho ku lava mai ke maika. Koe rati ke ngai misterio. Pai mo maha mo fasi ke kau tamea. Kore peke uhu fangatu. Malo. Kere Ahopanilolo. Hufanga ngai fakatapu ko sa no fakatapua. Kaya ataka kele pulo faua. La folalo atu e ki fatongia ko ho atawe no wila au.
Ko le whakamole mole atu ko mautaki mo mea ipe. Hake pe au me mata o hake pe au me hema. Au pe atu e Feitu'u aho koe ha. Whawhetai ke hei ki. Aho koe ni. Kei mākalo pe a Feitu'u aho pau kei neongo toko ka koe lo tōku la. Whawhetai ka ke hei ki pa e katinari. Kau mai ongo matapule whakawhea ngai. O whātu ke muri kotoa pe. Amerika lahi. Hawaii, Australia. New Zealand. Koe misterio koen, koe misterio vai. Ko lea whakata mo fuaki whakata mo uitou. Peni kapa e ua. Aho koe ni koe kuhaho whakaha iwi. Aho e fia loto. Me te loto ofa e ki. Tau whakatata mai e ah koe ni. Koe whakapetai ke e ki. Homo ofa mai mei muri. Fola nima mai. Lau afe maire. Totongi ka mo mea mai. Ko Feitu'u aho te whakalolo atu. Wai mau ki seminario ko Savea. Savea whenga mai ki loto tu la whare. Pea paanga pe ikai, ka tau whiwhia pe. Neongo hake e putu, tau whiwhia pe. Hake koe whola ane a whi, hui e tauanga a. Ka tau whiwhia e eki he a koe ni. Kai ke lava hako whaiva. Koe ki whine mui enu, mau tau tu ake Feitu'u aho. Moko puna po me. Pea kui hene kau whulau me Amerika ko whanga mo puna po me mo whanau. Penta peniua i he eiki whakawhetai ofa. Ko ia tene whai atu e mau whakameite. Feitu'u aho kotoa pe mo lava mai ki loto. Mo e tau paanga kapa e wā. Hanga pe eiki o riuriunga me tawakto e mamu e tō matau. O e ptala e pe kupia. Ko mea e o tuak ne afio e mea kotoa pe. O whatu, lewe pao haka o tatau atu. Malo Feitu'u aho. We te ke a Feitu'u aho te pire ke pangai ua man. Halo. Te manu sila. Lava Feitu'u aho. Hoko mea nu sila. Malo whakato e whaiwa santake, ua mano ni mawhi ni mangeau. Malo santake. Mawe kau tamea. Malo konu ke iwhatontone kau tamea. Hange pe koe mo mea mai ki ai koe hoko atu e ni ki he misterio Feitu'u aho. Koe ngā he whawaki. Awe Katoanga ofa. Kominio koe ni Feitu'u aho. Misterio Feitu'u aho i he hawani. Te watu ke nau tau olonga.
Aia ko hoko atai pe foki ki he ngahi ai te mi koe ne Kainga kona Lusila. Aia ko e kakato atu e misterio Feitu'u Aho. Kainga Lusila pe hoko atai pe foki ke misterio amanaki lelei. Aia ko e Katoanga whiwhia ia, palokia maufanga, pia me he api ko whanua motu i he lolo tongani. Kula o tu whanga, kau maa sia tapu. Ka gaha mea moua, maurere mai me he whanua ko ngā loloa. Whakau mai ofa tangata ik pātere, sarewa. Kau mai sea Kainga maufanga, palokia maufanga i Aotearoa, savu Halafihi. Kau mai kula i Aotearoa. Ai whakau mai ofa, manatu mai ki he apitupu a koini. Nengo ko whaiau mai, ko tā koto e mātua me whangakui me kauhala. Kai tuku ofa ke apini. Kai mea moua. Ko ofa pe. Pe kai tuku e pou. Mo e ngāue, ke tokoni mai ke ngahi ngāue whahoko he apini. Ko e ki whakameite. Ko e kaunanga ne whahoko whakameite. Ko e uwhewhine o kātoa ki sumo whauta. Ko mtisiola. Taki mai e tauhi komuni o sangatu pitolo sanero Clover Park, Makasakis. Neo koe mau tokosi i koe mulawe i pepe i lere ako. Moua e mātua e whanau. Kau mau lere mai peke whafofonga. Mo mai ofa tangata ik pātere. Kau mai kau tangata ik me kau whine iki unau whakapaia i Aotearoa. Koe teki e tālunga.
ko tola tahaman. Malo. Halo. Halo, wama may tako na malo kia ham kerikao ke pangani mangyao. Malo padere. Halo hula. Kau he koloa ke tua, kau ke mau, kai hoka te tau tarunga. Malo. Ke te mamra ke rei, ka hira no sira. Malo. Dari. Onde eu tô ambai wape, kana ke tekeja nusira.
Halo, Bido. Halo, pamapapay toko na Nusila. Kado ay ofa mafaka Feitu'u. Wamano fape ni mangyao. Malo. Pamapapay Nusila. Tete may amanaglerei. Taudoren. Amanaglerei. Malo. Hira amanaglerei. Hoko maabusi. Tete masteria moapo. Tuavusi, malo mo fuaki, malo mo ofa. Kau Katanga tukumoi, wano ofa. Malo. Amnagrei, malo. Kapag kuhin na Rodney Halapio, katakbay ko ito tayo kagate ko malo. Kore ke u whakatulou, kau whakatap ke inise o lotolangi. Malo. Kau mai tahine wharekoula, tupe mo ke hufanga he ngai talamalu. Oi whanua mama lotu. Tangi ukawhataha atuai. Tamo rea whawhelaki kou wana. Satapu ka maa kula. Ko ahapeni ke pāma mamawau. Ko rea halapapa e vaitamu. Ko me ite a karevario. Mo ngahi maka na whakatare i. Ko hoko koe makatuliki ahoni. Ko whamoi na ko whalo oloa. Ko lere mai e whawhini. Ko whamanatu e whine eiki. Ko a Selas hine moa Sakalia Mateo. Iho no tau whitu ngofulu. Nane kore mai ai. Ke whamanatu agia e wasi e whare lotu. Ihe aho ane a whi. Ne hako siano tau whitu ngofulu manima. Gau ne kore mai. Ko uhia. Ko e wase whare lotu ke kau e whakahoko mai ki mui ke wafe tau noa. Ke ai mua ne whakamanatu na si malolo e pa ui me langi. Pa koe ak mau fie ai. Mo whanau ngau maa whakamapuna mo e Famili hon kotoa. Ke whahano whakamanatu he aho koen. Koe panga tolmano. Whakataha. Pa mo e ofa, ma mo e lawe e whahoa e motuani. Me he Vatikano. Ki he tau fo'ou. E misterio ko lere mai mi ai. Koe kawe inga. Koe amanaki rerei. Koe aen ko lere mai moia. Mohange pe ko isireri. Toko si beka pakihikihi. Hek mawai mo swimming pool. Kama tau lahi. Pa mo MC e ahoni. A whare ka anu. Kore ki te whaloloa. Tā mai maha mau whasi. Ka maha whameit. Malo. Tawe ko lagi doa, tawe ke malu. Tawe ke mau. Kato ai ofa moswaka nusila, tamano faafe fangiau. Tamano faafe fangiau. Malo nusila. Ahira mnakerei, te deu mau, mai au siakibusi. Au siakibusi, te deu mai tua mnakerei. Malo. Mau pe fasi, alu. Alamaite oe kolita Maana Apiko atalika Kato aki
siu mafua uta mokula ito afa Fakamole mole na aku pesani tumua kai tuku pemu akeu talahoku uinga Famalo di misterio amrakelei malo ofa malo fuaki o viene me panga tahafe ke fuak me apia ko Ahopanilolo malo au kivusi taudon hoko atu o kuete pire tek au kivusi ko wamano wafe hiwangeau o kuiloto ai mo ngai famanatu e kau pekia Taiana lavakeiao Mareta kastati e tita tausinga mo soa kimi pesi tu polotu. Mo frango vera toki kakate fatongia mrakilei e toki whakahokate na wofa. Balo o au siaki vusi kan ko toi tālak mai na wofa tolumano ni mafe. Tolumano ni mafe. Balo tete mai tarunga, tete mai whaiwa Mau mo kau tamea, mau mo kau whakapare, a tau hoko atu.
Malo, malo. Tada tuwe ke taurunga pusi, koni ko sene mo tekteki. Tete ma asteleria, hoko ma fefofani. Asteleria, kaumagai mo apfou. Malo, malo. Hoko ma apfou, tu asteleria. Au sia ki pusien. Malo, malo. Mape fasi tuku mai. Matafi ai tonga, he mataele oelangi, kai tuia ange a, hoto sisi fungani, na e toriaki me apiko utuone, halatuku tonga e, taulanga salote. Malo, mo fa, malo mo tokoni. Matafi ai tonga, he mataele oelangi, kai tuia ange a, hoto sisi fungani, na e toriaki me apiko utuone, halatuku tonga e, taulanga salote. Kahuni o Manumataongo, e alea ai toa ko Ahopanilolo. Ngaha boko e moi halahi koni, si I Holy Cross ko hiaiele koti. Angi pea haka o kaoso e maahi, filohi pakakatamai. Kae tangi, tuitako, isiu mafuauta, kae talano aki e funga faua. Tori ai kona, ai fefine o la paha, tabani e, hau oe baumapa, ai hano sisi, tui fio langakari, koho tono o, loto hefe sola adi. Ongi pea haka, o kaoso e maahi, filohi pakakatamai, kae tangi, tuikako, isiu mafuauta, kae talano aki e funga faua. Ongi pea haka, o kaoso. Tete ma asteleria, tu ai kau taurunga o sia ki pusien. Malo apito, kato e fuak me ofa amanakrerei, panga whamano o noafe te au. Malo, whamano o noafe, kato e fuak me ofa amanakrerei. Malo o sia ki pusi, tanak mai tau pare ke mau. Malo, te mafe o fani, apfou, tu akono aseria. Aseria, apfou, fefofani, Posco, te mai.
Malo. Pamanatat pe tau Bebe, o si mau pe ngai milana ke tana katiai. Malo. Mari. Aseria, mau ke kapau tadi ke nafa ka mau hu matol. Kamu tu kira tadi ke nafa. Balo. Takon nak ke nafa na wa umai. Apo, bawa tarunga. Apo, bawa tarunga umai. Malo. Mo kita de pe na fa se ira ka huma fo. Kono se mau na kita lunga ka u. Toka watu. Malo. Tege ma pe ro bantu a seria. Troa tu pe kula mo se tap. Fa tu tama ka mo senior fanongo. Ia e palo kia makehi a fo. Ko famana be ka mo senior. Mautolu mautokoni ofita. Taimi ok fe mau ha tokoni ke parokial. Kaki te whalolo a fi kauma peki ma whana koen. Kaki ta lungai a fo o sutuko e ako. Kau pātere pena a fo. Kau taha maria. Koe pāngai ne mautaki mani oke e o mai ia ori ia. Malo. Tai mai whase koe a chei boi. Malo. Mr.
Malo po, malo mo fogi, malo mo fa. Aseriak, bawat ang nafa. Bakit ka aseriak kung bakit ang may area ka muho kumay. Tisema fefofani tu ako na aseriak. Fefofani, Posco, Tisema tu ako niyo aseriak. Kato ay ofa me foki misterio asya kifusi pangay tolmano valuafe uangeau. Tolmano valuafe uangeau. Malo ofa, malo mo foki. Malo. Mo pas pasi maseria kon kunawa magimarai. Malo. Kalau pito ko repe kifrao ka de kau ngai family ko ni na to ko ni ko no famafola atau Katoanga famopuna family o Melenaite mo Jennings ama family o Taiana pa mo Loka Kanongata'a me peo Manumataongo family o Mangisi mo Halafihi me ap ko Namoli mo Fakamalo lo Tonga ya Solomone Sakalia mo kau forau me no sila Malo mo fa, malo mo foagi. Maria seria. Tete maya fefofani. Tu ako no seria, hoko maposko. Tau tape moraka kuhange ku tau ofiat ke batau lulu. Malo. Malo. Kaya po rin nga lahi na seria, kori onesi kan tene fakakata de fatongia. Malo. Kainga ko ya Australia, now te umay. Ore ba fa mapo po tau te pire ka mo toa ma ke tau Katoanga.
Mo ka ngawe ko na mautol ko mautaret ko ini. Malo. Kole pe ai whainga maari e koe ni krea maka ki set up ka o ma kula o mai mo ki whainga maari e ke whakahoko atua i ai whanonga koe ni nai whai ai lama mai ki whanua tupu anga kula ka maa krea set up o kui kai ke ai ha mea ia e maa koe ki top apu koni o maulere mai moia. Koe maulere mai pia mautolu moia. I orunga i he 4 kilu fitu mano Australia na e lawa o whafolau mai. Ki he whakatangi na e whaiange mei heni. Koe aina e mga tuungai. Ai lawa ke mea mai tangata ik pātere. Kau mai siare kautai, kau mai sea. Ka perimak pea mo toenga i kau Moimoi Katoanga koe ni pea mo e whewhine toko tolu koe o ku teu ke nau whakape ite atu i aho koe ka koe whakarea pe ki ui pea mo e i kare mo ki i ngau e mai pe ke tau ki i ngala whakata koe anga ia e tau ngā ue ia ke pehe ka koe koe ai ia ke tau whiau koe anga pe ia ki i whakaore ka o ku mau i heni pe pea mo e teki o e mau taurunga koe paanga e taha mano, ko reni ki e sea. Kene toki foa ki ai paanga e taha mano ko ia. Ki he te pire ki mu aia. Pea toki whahau ture mai e tau whakame ite. Ki he e whiawhiko ini. Lewa e lea kau tatawat. Malo yofa, malo whaki. Kainga bea se iria. Malo. Mai. Mau bega mak. I he taim tatau koe Fakamalo ke Famili o Melenaite mo Feleti Jennings, Famili o Taiana mo Loka Kanongata'a me pe o Manumataongo, pea mo Famili ko Luisa mo Mangisi Halafihi me api ko Namoli. Kaya umai Fakamalo lahi ke Solomone Sakalia mo community maufanga no usila. Ta koe tau olunga ia ai Kainga Australia.
Manumataongo Maupanga tumu Ake tau tue mo paehe Ke tau tue mo paehe Ito o takala ua Tui hana iko etapele Ime hau o pelenite Mahome ite ihe malae Ufanga tumu Ake tau tue mo paehe Ke tau tue mo paehe Ito o takala ua Tui hana iko etapele Ime hau o pelenite Mahome ite ihe malae Malo. Mahari e tarunga. Malo e whakapare. Malo e whaki. Kora te mesteri o whewhawhani, rawa seri a mohoko mai. Ke te mai mo posko, tua whewhawhani. Malo. Marie. tai whanau, tau ai mo whanau kai o te nao mai o te mara. O tau ai tau security o nau takai loi na awe whanau. Maro.
di taimi wana seria. Ni te taha pena ka tanak mata o fa mo pare. Malo mo fuaki. Dio, kon ko mama e fe fan Amerika, mo ko mata motor ka mata frasa motor. Mama ta fe fan Amerika, mo ko mata motor ka mata frasa. Fe fan Tonga. Fan Amerika. Hoa. Kon ko ma fe fan Amerika, mo ko mata mai. Ko e foaki na fai e padere mo e Maurisia Pou, whakatoa na uwha, pangatahape ni mangeau ono noa. Maro. Ao ngai manio ke a Pou na to, maro. Maro Kainga mea seria, pure ngā ue ka mai kau Hoe ki mo mea mai mea seria whakate whatongia. Tonga e kaureka ki tua. Kaitaka te whangi whanau kona i loto. Kaitaka te matua tai whanau ki tonga e mai mo whanau. Tonga e mai mo whanau. Malo ta hoka di Fefofani Amerika. Fefofani Amerika. Hoko mai Fefofani Tonga. Hoko mai Posco. Malo. Alo e fasi DJ. Hangepe ko ia mo mea mai ki ai ko e kakato ia ai whari ari pia mo e whaiva ma ulu ai Kainga ko ia Australia pia oko abanaki ai ke hoko atu ke misterio fe of ofani. Hangepe ko ia mo mea mai ki ai I he hawani ai aku to e misterio fe of ofani ko misterio Posco Kainga ko ia Amerika pe foke mate misterio sino mo ta'a ko minio ko ia sangato Nicola mi halaleva pe he foki ke misterio visesio Paulo ko e Kainga Hawaii pe foki ke lataki ko ia ai palokia maufanga I he hawani o ko ia e wakai pe fia au pito pe amohonotana ki ko ia ngahi foaki I he Katoanga ofa Fakamalo ai pe ke Famili ko Melenaite mo Feleti Jennings Famili o Taiana mo Loka Kanongata'a me I he pei o Manumataongo. Pe foki ai Fakamalo ke Famili o Luisa mo Mangisi Halafihi. Pe me I he api ko Namoli. Fakamalo lahi kia Solomone Sakalia pe mo community maufanga no usila. Aia ko kinautoria ne na o alani mamai o tonia whapaanga kai malawa ki whamafolanga tonu atu. Ai Aho fraosi ko ia ai Katoanga ko ia. Palokia maufanga ko e Katoanga ofa whamanatu aho hufanga whahoko ia he tau kotoa be aia ko e kaweinga whakataha whiwhia I he lau Maria e tau whae ko Maria. Taurunga na Fefofana Amerika ko ne whakahokota nau taki. Malo. O kuokore ke hufanga atu he tala whakatapu ne osi a whaki me kamatanga. Kai ata mo fine motu atu ani ke whakahoko atu si o mau whatongia. Isa pehe ange mai o kumaulele mai pe koe ofa mo manatu ki api. Neongo ngahi pe au tā, mo e maulahi e mau tā pila. Mo e mau masiva, kai ke ngalo, ai foki ki api. Kai api tupu anga, api na e namoa iai ki mau tolu. Isa, ai ofa ki karevario mo Holy Cross. Kua nau ta toka, kana e whai hono te ui e aha koe.
Feofofani. Tatafu moyaki. Kauma patesio mafi. Mai misterio feofofani. Maulele mai maafana. Ko yako yung fae fita. Nana tataki ki mautolu ya Amerika. Ko toe peya yung vai ai feofofani. Ko tata alo mai. Pelo fulau hola. Isapela ko sema finau. Nane uki ki mautolu ki ahakoni. Kai toe ai tokotaha. Ko uta ki toloke. Kolo huane. Tatau mai fae ko ni. Penelea. Kia kolo. Wono hoa. Mua ki mala e fa solo. Me hala tohi loto. Lolo hala e valu. Tu. Pake tu. Otaki. Ai misterio o wana toki lalo. Hakore toko ni mei Tonga. Neongo e mau fo i. Kana e fai pe hono tala. O kuia e ki mea ofa heni. Whakamanatu o son sione tongia ai hau kum fonua uluaki. Pea mo mafi kakau penitani tongia. Koe tola e tahamano. Mea sista Patricio Immaculata tongia. Pea mo Kloski Wilson. O kuia e mai ki mea ofa. Kia whangafua mo sione pooi. Mea metotio pia mo fuiva pentani. Mo Famili mei pooi mei nusila. O kuiai mo mea ofa. Ayongo fine maatua. Taki o misterio feofofani. Neongo kuoto tawe tokotaha. A Isapela, kakuia e toko taha, o kei toi ko uta. Ko tola e taha mano. O ku o atu ia tatafu moyaki, patensio, ko tokoni, ki he luku ai misterio feofofani. Pakuiai, mo ki pulu, o yongo ului misterio. Ko ki turei papalang yo to tui loko mana. Ko teki ia o moko puna o kolo. Aki fefine ko ni te fai whakahoko whatongia. Ko Margaret, ko tola e Feitu'u afe. Ko kore atu pe. Ke mau tau hi pe ne ko wikai e ke heni ai hoi ki. Ke mau tok lere at. Ko teki o foakia ke igno pe de mau tofia. Levele vai malanga tua o fatu. Malo. Kainga me Amerika. Malo o fame foaki. Mabe da faji hoko atu. Mabe da faji hoko dede mai fe fo fantonga. Eu Tai mai dua ko ulu ne misterio. Malo. Pacifica.
Mari. Malombo ofa, malombo foki. Malo, io devo fare America, malo abito, devo fare America, te mai da devo fare Tonga. Kata ofa me fak na vai seria, panga ta mano ta hafe fange au, ta fange au, malo seria, malo abito, te mai devo fare Tonga. Owe te pire tek a fefo fantonga koe banga whamano wafe nongeau fefo fantonga owe loto ai tokoni ai sea ko sireo o mau hene tokoni ai ulu misterio fefo fani tara moyaki koe loto pe akaro me whanau me Famili o tokoni koe ni whailonga ia ke ane whakako whatongia ko i tahipanga mo sea e ko sireo whatongia unelo Tonga ui aki ai mo i uru o i misterio whani i he taueni e wanoa malo ka ke kau ke Katoanga i o aho e tahine ko Maria tupu i Immaculate mo i tāpua ki o whare lotu whakaipiko po o kui loto ko i tahamano me awhai akaro me whanau ki he tau e wanoa, fua whatangia, sea e ko sireo. Maro me whawhani Tonga. Te mai poskou, Tonga mai whanau, Tonga mai mu whanau, nau lere haloi loto. Titei, mau pe au. Oa. Tonga mai whanau. Mari. Ela waimatani mavalu, kapakon ki Josefo, o poloka e hala. Kore kapako hene whakauri. Kapako hene whakauri o ela watani mavalu. Tuahiwa tani mavalu. Malo, kitai me whewofan ka tō matapare. Malo ofa, malo mo whaki. Te maposkou. Ela uahiwa tahani mavalu
Kapau kai ki hene whauri takai mai tau whai mo awe ia. E koe mbea tau he laia koe toi ui. Takai mai tau ke veni koe, tuku ia te ke Feitu'u ko api ki ai. Malo. Posko, hoko at. Te mai sino mo Tāta'a, Halarewa sangato Nikola, tau alu peke Tāta'a tuku ate tau Katoanga. Kora te matua, tau mai tau whanau, malo, whakatoa e ofa whiawhawhani Amerika, wai paanga e ua mano tahafe. Ua mano tahafe, o kuilotai mangai whakamanatu, na silawe ati kai ai take o Amerika. Malo. Watalo wat. Tulo tu katoa, pehekia teresia tap. Au Famali ti he tala whakatap ko toa pe ko whaki, e pangai koen. Kaya tā mua pa moe motuan. Whawhawhonga e atua e ki misterio vai, o masiwa. Sangat tuan poskou, mea manak fo'ou. Imo ai ni katoa, koe whangamua puna ne tota e misterio, kune mama o atu. Koe pure hiwa foloa e misterio, ko sione o tuaf. Na koe mwene whamanatu, koe panga e tahamano, tahafe, uange au maanima. Koe koe mwene manatu ofa, o whamanatu heni, o e tauhi foloa e misterio. Pea to hoko koe ulu misterio, koe whae fita, ko sere tute e pirimilose ohi. Ia tok mama o atu, ia mahino ko osi. O whenua mo panga tahamano, tahafe, tolungi au, pono ngofum. Tahafe, tahamano, tahafe, tolungi au ononoa. Ko toenga e mau mea au wha, e tok whahaukat bea, e hire mau tālunga. Ko rea tō Kainga manak Feitu'u. Sangat poskou ko tope kuie pangaini. Kei toi pa tau whatongia, tā ma tau whas, kei whakato tau whatongia kia fin. Malo. Manumataongo
Fakamalo misterio Bosco. Malo mo fa, malo mo foki. Ngai famanato e kau pekia ko na to tau. Malo. Malo bito. Tau wat sino metata. Anana. Kei mai mohalareva. Ko iki whanahono ko la more ko e kato nai more me teni tikula kau tau mai pākingi o wai mea kui loto ko e pasporti mo e waleti mo e telefoni a alu ko mo e umea kotoa e tuku mai kato tuku mai ke ko lope tiro tuku mai lope tiro ko ne ki ko amore Pe o Manumataongo, Uapa, e la valua tolu. Uapa, e la valua tolu. ke mohifo. Pe o Manumataongo, pe o Manumataongo, haumu aketao. Te keho tau Tala whakatapoe ko osana whaki. Malo. Tuku mua ki whine motu ani, ki whakahoko atu, a ki whakameite o koko. Sina mo tātaa, ko tā katoa e ngahi misterio. Ko teo koe ke whakahoko e mau item, mau mana wahe ka viriam wharekaon. Ko uhi foki, he koe whakataha koe na e whai, na e pehe viriam wharekaon, miniti pe ua ai fo item e misterio. Ka koenia ko break the rules. Sai, te mau hoko at leva, motu e ki tāhene te ton ke whai he whanau e ki fo hiva. O, tā koen te nau whakahoko at pe ki fo hiva. Malo? Malo. Malo kui te pire te teke anana ko tā mano tolunge au. Tā mano tolunge au. Toi whakakakato atu aki, ai paanga e wafe, o toi aluha ke ai ofiha. Malo. Tānaki mai mo e pare ko nā ke toki tānaka to anai. Malo. Malo. Te mahalareva. Fakamalo, ka ihe feitu'u mama o, tau hisipine na uleo. Ka neha koha me a whakaofo, angelo moyongongo. Whakahake, au poto neo foake. Panongo ki e walau mo e wake, tupo o kuo mahulu wake. Hiva ai kau angelo, pama wawa iselo. O kua tupu tangata e alo, ke tau hiva whakamalo. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad,
Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Oh, oh. Feliz Navidad. Oh, oh. Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Amerika Feufan Tonga, ono mano ni mafe ni mangeau valu hiva, ono mano ni mafe ni mangeau valu hiva. Malo, papo mai tokona posko, amai pamapo mai tarunga kino modata, tawako te jalaleva, kete mai movisio Paulo. Aleva Vicio Paulo, Hawaii mo Amerika tau faus ke lataki. Ela wavalu wano, kawa ke he frauri vete vai ka femuara. Koia koe hoko atuengi he kominio koia a Sangato Nicola. Pea me halalewa. Toe pe ai Famili e tolu pea kakato ai whamafolanga tonu koe ni i he tau live streaming ai Tonga Broadcasting live streaming i he whiawhini palokia maufanga koe Katoanga whaosia aki ai Katoanga ofa Kainga Latu. Aia koe... Kore me mua ke u whanga e whatako kapata ke tau hao whanga. Ka tā moe ki motua Masiwani, ka maa ki kominio Masiwani. Ke whakahau ko atu. Koe iau whala koe hirianga e sila e kominio. Pea, koe teki, whiunga mo i panga e tolumano. Koe, mau ke i lue pen, ke au ki he wha. Malo. Tolumano, pea mo Sangato Nicola, halarewa. Malo apito. Aia ko ka tōpō lai. Malo. Tau he kawak tua, tau he malu, tau he mau. Amna ki whahoko i whame i te koia e kominio koia Sangato Nicola pia me i halarewa. Whamano ki he Famili koia Melenaite mo Feleti Jennings, Famili o Taiana mo Loka Kanongata'a me i he pei o Manumataongo. Famili o Luisa mo Mangisi.
Amaro misterio halareba sangato Nicola maro ofa me foki. Kato ofa me foki a posco moifou fa mano varuafe hivange au. Anana ta mano wafe fange au. Maro mo ofa maro mo foki. Ta hoka te Viso Paulo te mai a Hawaii mo Amerika. Hawaii mo Amerika. Whana wakaki, o taimi ke mo mau. Koe o te pea Amerika ka mo hoko mai. Mo tanaka ki he tua whanero tu. Maro, Viso Paulo, Amerika, Hawaii, o tau tātu kui. Remix. Me alere ko si tahani ma fitahwalu fe ma ko ke me alere malo ke Kainga Viso Paulo malo
Whātolo wat. Ngaro. E kōkore ai whainga maari e koe ni. E whakakakato atu ai whatongia. Kau me mipa. E koe Famili. Misterio sangato visio Paulo. Katoa kisi mawhua uta. Maala manuhina. Ko le whamore more atu. Koe whatongia e whiawhine e konga ua. Konga ula ki te u whakahoko atu. E hiri pe ia e toku whakakato atu. E tu pou pa lelei e konga hono ua. Whatap ki atua mawhi kune a whio e tau lotlo Tonga. Tapu ki whakawhelang-langi o e Aho Katongani. Amenani, katinari, pai ni mawhi. Pea kou kore, ki whakamalu atu, e ngahi tala whakatapu kakato, kua whaki e kamataanga o e Katoanga o e Aho ni. Whakawheta i koe tau lamhawa e o tua mawhi. Te whakatuuta e tau whanonga, ki hatoa e Katoanga, o tau kaunga maalari i he aho whakakoloa koe ni. O tau whakamanatua ai, aho tau huwhanga, a koe tau whae tapu ko Maria tupu Immaculate. O kōtu i e ahoni, te whakafofongai, a eongo ulu i misterio, pitaf, pe mo Sakalia, mo komunio sangato visesio Paulo, i tongani, pe mo otu murina. O kuiaia e honga ia, mo e maafana, ke talaki a e mau kaunga fie whakataha, mo e Feitu'u na e ki whakalangi-langi, kau whakawhe mahu inga o e haoni, kau maa e tau hi palokia, mo se niolo lutowiko whinau, ke pe e whoki ke Kainga lotu hono kotoa pe, o e palokia, Maria tupu Immaculate, i tongani, pe mo murina whoki. I e tau kotoa pe, o toka teiteu mau pe ki Kainga lotu o e misterio si mo vai, o sangato visesio Paulo, o ta tau pe i tongani pe mo muri, i e ngau e toto iwi, mo osi ki a verenga, ke toka teiteu ki he aho Katoanga o e ahoni. O ki Kainga pe, koe aho o tau whai e whakamanatu, o e tau whai e tapu ko Maria. Ka aku pehe whoki, koe whoaki o e Katoanga awha o e aho koeni, ai misterio sangato visesio Paulo, koe whakamanatu si kau pekia, ko nau tō tau i he whanonga anga o e tau koeni. E iki ke mau maau, e ko ngahi mea kotoa pe, tale niti, ngahi tau, whanau, whare mo e koloa. Ko hoku ongo ni maa e tena ngau e pe maau. Tapu whoki hoku vae, ke na whai beho whekau. Oku pehea e whakaana ua, mo e mau una loto, ke aho koe ni. E kau me mipa kotoa pe, ke whai e whaki o e Katoanga ofa, o e tauni, ke whakamanatu aki, si kau tō tau i he tau koe ni, o e misterio visesio Paulo. Ke kau me mipa ko nau pe kia i he tau wanoa wafaa, o ku kau ki ai, a e tuate enti Sakalia, si osiana Napole afu, Mareselo afu, pia Molupe Sakalia, e ku whakakatoa, o e Katoanga ofa, a misterio sangato visesio Paulo, ko e paanga e whamano huafe. Tua whatu, malo. Ko le atu ke huwhanga pe i he whakatapu ko osi hono whakatapua, ka huwhanga atu ai. Ko e ki misterio masiva mo vai taha eni ai palokia. Ko e fola osi o ku tuku koe na, mo lai loa kau. O ku fola, o ku ikai tāuia ke mau whakaha i ho pangai, o hau eiksia. Ko e whakamanatu e mau mātua, tā mai, mo whae. Nai whaafai ki ai whalala, e mau ki misterio, pea ko nau mua atu. Ka e toe pe, mo e loto whaafetai, ia ato nai, nai whaafai mea e kai ti ai whalala. E tangata ek mo se niolo, ko e o singa maari e eni a visesio Paulo. Ko e taliangi pe ki hao whekau. Pea ko e mau whasi tau olunga, ko e tsunami. Ko e whamanatu e aho, nai hake ai mo unga whipa mo tsunami i tongani.
tua o fatu. Tau he kolo tua. Tau de mau. Mau pe ka whai wā, tau hokatu. Whakatoa o whaharare wā, Sakato Nikola, Tolumano, Tahafe, Fitungeau, Maro harare wā. Del Deu Hawaii, Amerika, o sen mohoko atu. Mari, Maro Fanau. Maro bito, Famalo atu, koki tu peka tanang matau pare, koe ka ufemau ke mawai me tawanga, koe si tanima fit fawaru, si tol fitu no ta fitu. Koia koe hangaia e wakahi koe uhi koe ngai whaiva mari e ia e Misterio Visisio Paulo, aia koe Kainga koia a Hawaii. I he hoko mai koia a Visisio Paulo. Te pire nau teki koe pāngai tā kiru. Mo paswas mai. Mo paswas mai. Koe te teke na Amerika koe te pire koe pāngai tā kiru. Maro. Koia. Malo kua.
te malataki te malataki te malataki ke kapatuko tau Katoanga e ahon. Iyo malo pito ko telefone ne ta puria. Ko telefone la fare fa solo. To mai pe ka tiga algo me telefoni. Malo. Tulo ube mo e fuka ku ke viringia I he tawa. O toa mo tonga ko hoku tofia. Toa Ahopanilolo mo api ko Maria tupu Immaculate. Ko re ke hufanga I he talamo ka pui mo e talamalu e fonua. Isa engalo afe, isa engalo heha. Karevari o mo tatoka. Fakamalo atu si o mo ofa, pe a mo e tauanga na e whai pia mihe kamataanga. Tōkunga kauta, si kau whewhine, mo e kautanga tau e lolotonga. O ku tau lawe ponu ai, o lau I kuonga. Tere ai sia tapu. Katoa ke si mo fauta. Toko moa ke whakaumai ai kakau ai ofa. Ai tangata eiki. Chaplain Tonga o I kare. Pea mo taulanga mata I tofe. Kapiolani kakala. Pehe ke paresteni o komiti. A maufanga. Taniela sai paresi. Toipulotu. Mo Kainga. Pehe foki. Ki he mau sekretari, kone tō tau, kana e whai ai teo moe amanaki, ke kau whakataha e Katoanga I ahako ni. Suistina, wharekao no Latu. Kau maa e toe ngā e Kainga pia mihe I kare. Mo ngahe komuni o Tonga, o I kare pia moe taulanga mata I tofe. Kau maa ai ofa, Paresteni, mo e komiti a Honolulu pe mo Maui. Ua tāwhe kai uma Masila, mo toenga o e Kainga. Ma wawhataha mai, ma Moimoi whalau mai, mo tangata iki pātere e kau whalau, pātere Simone Moala. Kolo, ma moa whasolohuhan. Iai mo e kau wā si koula, kua wau si o nao ngahi tau. O tiri eke, tāpaita motulalo. Kau maa, tangata ko Sipiriano Save. Iai pia mo e toenga e kau Moimoi whalau. Mateo wakaisia tapu, Ana Maria motulalo. Kau maa Kapiolani Junior. Tuila wamana mo Rodney Halapio, Felila Finau, Alagoka Wilson, Maria Coreti Tongia, Mere Taufaa Farekaono, Litia Pi Feleti, Soana Bemopendi Takafua, Elaini Mahoni, Tony Sepuloni, Kauma e motua o kuwhaha, mo toenga kinau tolua e kau wholau. Wakasia tapu. Uma katoa ke simo fua ota. Toko moa ke tala tuha mau ofa ke tai o sisi o tonga moni wei. Tangata eiki katinari soane patita paini mafi. Ki he vika seni are. Mo seni o lolu to viko finau. Ki he pure ngau e lahi. Tauhi lahi. A Kainga lotu, pia moe siasi, o palokia, o Maria topu Immaculate. Mau whakawhetai, patahelangi kua tau. A ngahi ngā wele rei me ngahi mga awe masani, kua tau mātā, hono Katoanga I he ahoni. Koia kua tuai, a e mau o whalahi. Mo talamonu he Katoanga fungani, o ku tau te fua I he ahoni. Taulala katueli ki he taimi, o ate vetu.
Te ue alohi mo Christmasi. O hata e mau talamonu mo whakatawange. Ke tau mau ha Christmas fia mo hata au fo monu ia. Katoa bakasia tapu. Ma katoa ki simo fua uta. Kaikia hame ai mo oa. Natai ki hongotanai pātere. Ma kolo mo toenga e kau folau. Ke whaia ke Fakamalo mo whakahonga e Katoanga. O e api ko Maria Immaculate tau te fua i e aho ko e ni. Ka kange ko ia ku o si whakahoko atu ane nai. Ko e ki tola pe, taha kilu. Ko e lango waka atu ki he whatongia. Te ke o si ae kurea, tuko moa a ke ukore. Moa, whakakato atu ai toenga e whatongia. Pe a kalawa ia, tuk whakahoko ate mau ki taulonga whakameite e aho ko e ni. Ke whai aki, whafunga ai aki, ai kau wholau o e aho ko e ni. Ko e, ki whinemotu a tālunga o e aho ni. Ko e mokopuna ni o mua, pe a mori sala. Mau si kakao mai ke whakato e whatongia me i kare. Kai pehe ai taulanga mata i tofe. Malo. Kore ke whakamalo atu. Kore atu, sia tapu. Teki ke whakahoko e whatongia. Ko kore whakamole mole. Na ia tō whatongia. O tai tau moe mātanga. Kai whewhe. Ko e whine motua lele me he lolo a halai walu. Whakapaea. Ko e tangata iki ha moa. Ko e whae me sia mane. Pa ko e ahonia ko ngā tū. Ngā tū e hala tuku tonga. He pehe pe lola halai walu. Wisa. Kai ke Katoanga mau whanga e ahoni ka koe ha. Taki ai lolo halai walu. Koe ai. Koe taki. Ai mokopuna o kolo pelila. Koe tola e taha mano. Fuaki atuia ki e katinari. Kai kia ha mea mau, kai kia ha koloa. He koe whewhine, koe sola ki tonga eiki. Pakono whakakatoa, ai teki o Amerika, koe taha kilu. O atia mo mau loto kotoa. Pakai ke ngatai, koe mokopuna koe ni. Whakahaa ke haa tālunga. I mau pangata la mai tālunga e pasi o ke lana. Ko talange, tahine. Loo tonga e whehia mau whanga mo te ni o lai ke turi tātoki tahi. Pampehe lapa mau whatutu. Ko e pasi tālunga. Ko e whao ia mokopuna mahea. Ki a kolo mo e lele a papine. E rua tālunga ki a mokopuna. Patau toki tātuku e pasi o ke lana. Ko ia pe malo. Mari, robo. Kaya o siya tapo. Makakatoa ki siya mo faut. Owa mo ana mo fiu pe mo pahi he whai whatongia. Kore ke uta tau atu he. Katau mawa e kawape. Te ua e whoki mo e wholau ke he i kare. Mo e taulanga mata i tofe. O whakaongo mo whakawhanongo mai. Ki ha tala whatongia. Me he api o e tau whae. Maria Immaculate. Toa a whātu. Rewe malanga kau tatau atu. Maro kula, maro ka from America. Maro pito. Dede mai tau whaji. Ko e ofa me whake a Visio Paulo. Wanga whamano whaafe. Visio Paulo. Maro. Dede marata ke parokia. Dede marata ke parokia. Pakato to patokia. Maro. Aku siapa pun Fakamalo kahala tua tu masih aku fia Fakamalo na afotu otala kitu eko hayau kerutala ai fatonia Maro
Kau toko ni mage tanah ke tau pare. Malo. Malo Amerika. Malo berbuat. Mari. Pesa que lana. Mari. Malo mofa. Malo. Kede mai panau lagi. Kede mai de frase ta Katoanga. Malo. Tapaita, korea tapaita Mateo pe mo Maria, mo kata ko gi Ana Maria, o gi una gi mo agi.
Eo, au te ke o se tau whasi a tau tono. Karaka mai reo. Whakaisi a tāpu kau, mā katoa ki simo whauta. Koe ki whakakato e whatongia o e kāinga pia me i kare pia mo e tauranga mata i tō whē. Si au taki mai a tā paita. Koe whai e mana tu ofa ki hono hoa. Se puloni e ko tō tau kai pehe ki a pātere lava e nosi ko hono tāu kete. Kai ki hana me mao pia mo e Famili pia ki ana pia mo Kapiolani Junior. Kai koe mea wha ai Famili na nau o mai ki tokoni ke whailotu, koe whakatātā o Maria, ke kau atu i he Katoanga o e ahau tau whiawhi ai he aha koe ni. Koe hange koe lau e kau whiawhi nei, DJ, koe ki toko i mai. Koe? Ue, e. Malo. Ua ki ka koe ua ni mahi wano, ka take whauri, la vai fuki ai. Kardinali, tulou atu. Ki whakahaukat pe ki mea ofa. Musome pe ko lava lue. Ko osi. Ai suka, Ko ki ofa ia ko hau moia. Ki ngā au e whakamisiona. Tēnau tau mai pe o takai horo kau vai. O tuwhai ki mea ofa na hau moe me Amerika. Mo fai to e klasiko ia na usuka. Na toko to finei ko mi oseti kolovai. Na huli pa kai fai to ospe ai to ku tu e fin monto alwangi ati. Fa malo angi ko lava ia al takai Ko ki me au fai ka motor mo usuka. Bo mai. Ko me au fai te lava fa mo. Usumai te kau. Ko se suka pa ko lava lu hol. Koia pe o hat malo. DJ, te ai mai mo ki foi faso ke lana ke whakaosia ke Kainga. Malo. Malo abito, malo ofa, malo foki. Kainga me Amerika ka ma Hawaii, malo. Tau ama ke tau kapatuku, whana rata ke parokia. Mape pa mouraka mai, a tau whaosi. Malo, malo mo ofa, malo mo foki. Ngai whatangia e siasi.
Malo, malo. Si wani mahiwa ano, kata ki tukato melere ka ata hala. Malo, malo. Hange bego mo me amai kia ko e kawatu ko e ai whakameite I he e whiawhini ai ko e palokia ia o maufanga. Tēnā o whakaosi mai ai ngahi whakameite ko ia o e whiawhini ai ko la takia palokia maufanga. Ea kahiri ko ia hiri ko ia e tatakia taipe a e tau tāpua ki whakaosi tokua te tāpua ki ko ia e ka tinari mawhi. Ko ia ko e la taki ko ni e palokia maufanga nau mau mai I he hauani ke whahoko e nau whakameite ko ia o e whiawhini. Holope mo mea tawa mange kapatuke tau Katanga he ahoni. Tau whaiwa whakaasi ke ahoni, whaia he rātaki e parokia Maria Tupu Immaculate. Maro tikoni. Kore ke ufanga atu he talawhatapu ne kamata ke Katoanga ni. E kadinari, ko e whanau rātaki na e parokia maufanga. E mau ngalutuku atu e tau Katoanga he ahoni. Mau whawhunga e taipea tikoni pa mo seniolo. Tek ala taki pangata hafe. Malo, toa fatu. Malo abito. Mawe punake kamata. Mari. Mari. Mari.
Ala video. Kuno. Mau dia ikut dia orang lain. Ngalo. Kena tu iwa apa mu ta mu waka. Ai ke hanga tono wa piko hanga ko ika motu ko asmai ko Ngalo. Fave ebe e gatnali. Hagi fanga mari ke me mai o afanga tuko ta Katoanga. Morumalu, mo top tap, mo tapo ki mo ta wa sia. E afa kroa ko en. Malo abito. Whakatūlau atu. Au kore ke u whakamalu pe mua he kakato. O e whakatapu. Ua whawhora i he manafa Ahopanilolo. Ata moku ke whai au whangatuku koen. Whakautua pe mei mua. Whakaukau aki i whakamaa popo. O e fia, e tau kamata ia ngā hiasi kohiri. O tumutumu ake ane a whina, e misa whawhita i o whakaoski aho tono e tau whae, ko Maria tupu Immaculate. Pe au maa urewa e ki whamaa popo, whawhanoho mai ki he MC, ka whanua. Tau i ki toa, tau i ke malu pea maau. O wha eke whoki, wha whoki ko ia kau wholau mei muri. Ke kau nofo, tari mei muri. Ka e tori pea whoki, osi a ngai Katoanga i Tonga eiki. Peka whee pea o tumotu, i o tau ki whonuani. Nai whee Katoanga. Pea ku nofo e toko lahi, o nau whanongoa, ai whoirea mahu inga, te upehepe o kuua, kai Kainga mai ke ki whamaa popo, o e rea kua tapakina he manawhani. Tau i ke toa, tau i ke malu pia mao. Ko e rea ulua ki, aena tau kawe inga ki, ane awhi e tau misa. Pia ko e rea e koe kawe inga ukai ke sola ia, ka kuho tō nui ha tau ki whanuani. Ai whamalo. Ai whakahonga. E nā tau misa whamalo, o hange koe anga maheni ko tō pe, ha Katoanga malari. Ko pau ke tau hao, o mea mai, pelu ho tau tui e whakawheta, i he lotu ki ho tau atua, ai ku tau koloa ki Tonga. O lau kauaki ai lotu. E rea ula ki ia. Ko tau whamalo, o kaunga e whamalo ia, e tau pore anga, ko mau whaki nai whai, o tau mata tonu ai whare, ka koe whare hufanga, koe whare lot, ka koe whare whakaipiko po, Cathedral. E kulau kau ai, i kai ngata peho tau kakai o e whanua, koe hui koe tala e lo orive, lotu mo e whanua. Ka toi lau kau ma ke hea ki tau he siasi. Ke whamalo ia, ai ofa me tāpuaki ai o tua. Kai ke he ngai e tau whae, ko hanga e siasi o hiki mai, me he walu o Tisema, ko hanga ki ai e Kainga lotu koeni, o Maria tupu Immaculate, i loto mauwhanga. Ko hiki mai e ke he ahoni. O kei ngā ngātu pe ai pe a tafe, ai lau Maria e honga i. Whai rea ono ua. O eke mau pe koe, e kau no whaaki tāri mei mōri, e whoki ange e Kainga. Nei a maa whana, nei a whiwhi. Eke mau pē fo i nota afo, me ri e ko ia. Nei ai ha maa whana, nei a whiwhi. Ko tui koe honga ia, no whakamalo ia, o e ngāwe lava, i o tau whare tapu, pia fungani ake e tau whakawhiawhia i honga ia ko ia. E makatungonga i ngai mea lahi.
Ka wanga te au e hai mai, ke ki rea, ua whai he MC. He ka mau ha mea, nei aikona mai mei mori, i he tangi atu mei he atea e masiwa. Pea tauhia ke malu mo mau, e whawa e ai, ai whiawhia, mo e honga i. O ku te lamei, ko e tau honga ia mo e tau mawhana, o maka tuunga, he ki wakai tua koen, ke mau, pea malu. Mos mea i mo lavei, ka mau, pea malu, ai ofa mo e tō kakawa, au tau Kainga, koe whanonga mo hiki kum whanua ua, i e masiva, o whakatangi pēpea to e lava mai pē, ai masiva, ki e masiva. Koe whiawhia e au tai whakalaua, o au pēange koe au tau whanongi ai, tau tok peke masima a pongpongi. He maka tuunga, i he wakai mai whakahonga, ia e ofa, mo e whoaki, he koe whoaki me kato o e masiva. Kau whai whekau, kau pātere. Koe wike ma ke whukien Kainga lotu, pia kuanga ke whakausi o singa e tau kotoa pē. Novema, Tisema. E ngahi te upehe koe ngahi pou, o whai e lau kau mo whiawhia, o tapaki nai ai wai ka veinga koe ni. Honga ia, mo e mawhana whiawhia. Koe tau wako, o tau lau kau ai. Ka koe ako e tau whanau. Ho mo whanau tama. Nei kai te umai, koris pēta. Ka kou koloa ia mau pē whakao se tau. Keu whiohi. Mo whanau. He mea tau lau kau ai koe na wako. Koe ua, o e pou turiki. Kainga mawhanga. O ko uina koe uinga e ko ngalahi o e lava mai. Ulua ki o tau whare tapo. Ka kuia e ua, o e ka venga ku lau kau ai tau te rifit, whunga waka e lotu. Koe whakiri oa, a mo whanau tama, ki ngawa e lotu. O kuanga ki e manafa koe ni. Koe Katoanga e whanof tikoni, whanof pātere. Mo ui fuakawa. Pea whaia e haka he rounga ia, mo i mawhana kou lawe ki ai. Koe ato pure lulu. E whaia ai whiawhia, mo i rounga ia, he whaki tama, a Maria tupu Immaculate. A si me iai, e toi katoa mai e Kainga whawhanoa, mo i Kainga lot, tau Famili tai sisi tongu niwe. Te whanau whai ha toko wha. Te tau haunga ia, pia malari heri tusia, pe tau whaki mai ke manafa koe ni, ke whaia e whiawhia. Koe koloa ia, neongo tau masiva, materie. He ku ke tau whaia whiawhia me hunga ia, o tata pe me kau taure ke reka, ki he whanau. Koe ke mau e muri. Koe whiawhia e me hunga ia e whaipe ki tosi, e kau tu maari, e kau business. Pia tala noa pe e kau paipa, wanga whatapu e olunga. Koe whiawhia tonga, me hunga ia, kamata pe e tau whanau. Whaasia ke tau Katonga e tau talavong me whiremui. Pea haka pea me, ai vai hufanga whatapu. Toke tu mai, teke sari o te mai, toko mai. Sosaia, whamawhana, nā kulau o tau hopu ki malae, nai tua nima. Nā ke riaki o toko. Pea hange pe koe lau kau koe ni, ai pātere me sen mateo. Kei whaipe ai ketu, ko matafi whakautua ai a toko. O pe ma kehe, ai tau whiawhia, pea mo e tau honga ia. Mei he toketu, mei he taureka, o au ke whanau, pea teu pehe, me mai musi e. Mai mea maui, mai lau akau katoa pehe. Koe misteria, o e koloa Tonga. Nei tuku ki langi. A si koe ni, kui motoa muri koe ni,
ko Deacon Chris. Pea mo tau toko tā koe ni. Me Australia whunu. Mo sākop. Tuo mo whālau ki sākea sākop poi whunua mo vriami, Kana e taki e sākop, ange peke whahako na tatafu. Pea mea ke pongi na ke kaka e taua. Na naula vātu ki whare lahi. Ko si kore ia. Mea lota whare o hau. Ko e wina ia e whakakoloa o misteri a gui. Ko e kolosfa misteri. Na ia bai. Pea na aku whakaosi ake a novena o mahina losario. Ahua noa o waona o katopa. Na tau whakatahai ke kamelaite, ke ha. Ke whawheta ia e wauhonga o mahina losario. Ke maka e tau ni manoa ai hae fu koluse ko e mana ia. E hapai. Pena e lava te kau ahi ko e ni. Ko e hui tokua ko e tau kei he kolosi ai funga waka e lotu. Mo e ngahi mana aku haa. Pea ko i hai. Ko e ngahi mea katoa e nei hoko i wikeni. Ko e kuhinga e ku lave ki ai. Ai fu koloa me tā puaki. Ki funga waka e lotu. Pea te upepe mo e whanua. Whakaosi osi e tau e ongo sea. Tau e ngahi hake mo e hif. Tau whakaosi aki ai malari keke e ngai tūnga ko ulawe ki ai. Ko e ako. Ko e lotu. Ko e whare uvanga. Mo e whakanofo e kakai. Ko e li oa. Ke ngau e tapu ai o tuo. Ko e kau whai whikau. O koe ai pe o kumai mai. Mo e kau whai whikau. Kau kai ke more si o mo lau kau aki. Aki mautolu. Ko e pore re mai e ka mautolu. Nau rea ke kau seminario. Nau huati whai loto. Sā vea mo kau seminario. Si o mai ke foi whaiwane nai. Seminario. Mo si o nau tare ni tia nau whanau. Ko whampe nau i kai ke mo. Ako whaiwata tāpe mo ai temisi. Po toka ke toi tapu me ako filosefa. Anyway. O whawhia fia ko tarangi. Mau si o ke whango si ai kakai. E whare tapu. Ai mo ni ma ke uri. Ke mahino. O tau tu whataha mo ki nau tolu. Pea tau whakahau ngai. Pea ange fia ka ki nau tolu. He te nau fia. He tau whailere whatongia. Whai toton whakahau ngai lere mawhai. Ka ona tau hiki sia. He lahi a fupanga o kuri. Pe whaki. Pe kakoristo toku. Pe ko hapalokia. Pe ko taiosis. Whaka au ngai. Tau ike toa. Tau ke malu. Pe tau ke mau. E koe whaki a masiva. Ke mea ngau ea ke he mafi. Pea pehe e whakaosi ko whai atu. Australia. I kare. Nusi. Kai te mau au. Hare a Feitu'u. O mo ke i ofa mai. Pea i kai ke onsi. Kato e asi ato a saa kompo. Mo tatafu. Mo pātere Mateo. Mo kau whai whe kau. Tau i ke toa. Pea o te mauturi mai. Ka mo o whai. O tau whare e. O whalahi at kak mo tolu. Mo fia pea whakaonga i le rei. Ho mo ki taimi. Pakapau kei hoko ato ho mo visa. I o mo i Tonga e ki. Koe tau Katoanga e. E Melenaite. Koe tau Katoanga e. O ke a mo whanau tama. Mei haki. Kita. Te u whanofi nau tolu. E he tōnaki. Malo o mo wafa. Mo whaki. Mo tari. Ai ngahi whakatangi. O whaiat ka te mautong. Whatawange pe koe haka e tau whanau. Koe whanau tup koe. Ko wharea mau peka ki nau tong. O te moirewhia he vokasio. He nofo tae mari. He a kui ai pe mo kau mari o te ki whamama. O ku pore Feitu'u kotoa pe. Ka paure o ki alatu ki stak. Sipinoti mo taolo koena kau tamu koe. Pea mo wilo o ki ai ki ui e ta. Koe Melenaite e na kau whekine. Koe tai o sisi ena. Koe kautaha mari ai mo e kuasi. Koe
pore anga e motuani, lere ki muri. Eke mai ko he kau e piko po, kau kātinari, kau tūtū tonu hake au, e kau eo, o kia e kau langitua, ko e kau whaiwhika, ko e kau tāpou, o hene kau tāpou, whea se meika, mo e ngahi whanua, e nau si iō, ave e peho tau whuka, ave e peho tau ki hingoa ki piriot, au nau whoki mai taimpeni, ke ma o e mālolo, o Christmas. Whakatawangi mo ma, Christmas fia, ta fo monu i, o whaat so sai, ma tāt ki o whawhanga, isi kau tōre kere ka, moni pesi tapa kina he manafa, Ahopanilolo, koe manatu auf, i kare wari, koe moni, lau pehe kau poto, koe more pe mea koe manatu, me he tangata mo e whewhine, koe koto whamasiwai. Ka mo uia manatu, e mo uia ofa, e ka ofa e wapet mei i taimi, ki i tānit, e ko i tāniti, ko e pangai pe ia e ofa. Malo mo ofa mo tuku mo ui, mo e whak, i whakatangi e masiwa, ko e wipe ko e lotu maa oni, o tau tui ki ai. Ko e ofa aini ko mai, e whareka ano, ke e whakalau at, e ka mata e whareka ano MC, pe adi lo tau pe puri. Na nau ki lava anga o brief yau, e tau ngahi polo kalama. Pau whanau atu, to e whiripe a whareka ano, ke MC. Neo mai beho mo peheka, paka viri a mi mo ne whaaloi, ya. A koen, o toki asi mai ke whakausi o si, o mono mai a e mea koeni. A toa, vana mo ha whakaino whareka ano e a oni mo whanau. Kana. O mo wha, Feitu'u ngai e mo e a. Wha kilu, valumano, tolu ngea, ono ua. Malo e o. Kupase pai Famalo e peke Katnari, pai tau le Famalo, kore e peke ne tāpaki mai, tau roto tuku, malo e. Lataki, mo mea ki olonga, a peke olonga, kai pe tau ki, whapapa peke tau whae, a ke tau, lau e pesi ono lo sari o. Stop Maria Tol, tau Gloria. Ke tau lo. Wafai tamai, a mai ala, ra mari mani. Stop Maria, e mo. On ki a koi, ki ne o pe, a pe ki, ua manau, sesu. Santa Maria, e a tua, matol, on, Oke mama te ane, Stop Maria, gracia, ki ke mono ia koi, ki ne kua pe, vai tāte kini, kua manava sesu. Santa Maria, e a tua, matol, oke mama te amen, Stop Maria, gracia, ki ke mono ia koe whiwhine fuape, tāpe kini, manaka sesu. Gloria ki e tamai, alo, la Maria Marion, ia tawangi te ane gloria, gloria, honi, toa pia taangata, amen. Tawangi ki a whio e pia te mou tolu ai eiki. Ke hifo mai tāpua, ke tua mafi, ke tamai, ke moe alo, la mani mani. Amen. Mai o bidok, mai o tu mo tuama ka ngalo tu ko mo fama. Ngai te bile, mau mo lava ka Katoanga, malo o bidok. Ko ia ko e kakato ia ai Malo. Whamafolanga tōna toko ia me he manafa ko ia Ahopanilolo, pia me maufanga, aia ko e kakato ai pia e whakahoko whatongia atu, pia me he palokia maufanga, mo e ngahi Katoanga o whako whoaki e he ngahi kominio ko ia
maufanga whafunga e tai pe ai kau whahupatongia o e whiawhini mana tu waka ko moala e lone Hilta minoneti malu e lone kua halafu e koloi malo apito mo mea mai ka mo mea